Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukranillah. Pagi ini kita dapat meneruskan siri tadabbur secara bertema, iaitu temanya ialah hidup mengabdi, hidup berbakti. Yang kita angkat tema ini dari buku yang saya tulis. Inilah dia buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan dan puan yang belum memiliki buku dan berhajat untuk mendapatkan buku ini, bolehlah menghubungi pihak kami. Ya. Di bawah video itu ditulis rujukan di mana nak dapatkan buku ini. Ya. Eloklah kalau kita memiliki buku ini, kerana setelah selesai kuliah kita masih dapat merujuk. Ya. Segala maklumat tentang topik ataupun tema yang kita tadabburkan ini. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku boleh buka di halaman 247. Pagi ini insya-Allah kita akan melihat pengambilan diri atau ibadah itu dari sudut holistik. Mana kita nak melihat secara luas, secara menyeluruh. Orang-orang beriman yang faham dan mengerti makna amal soleh. Ya? Kalau kita faham makna amal soleh itu, akan melihat seluruh hidup ini ada kesempatan kita untuk beramal soleh. Jadi kalau kita faham pengertian amal soleh dengan luas, sebagaimana yang kita sebutkan dalam kuliah yang lalu, di mana kita setiap solat kita dahulukan dengan ikrar inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di situ kita melihat seluruh hidup ini. Itu yang katakan kita melihat secara holistik. Seluruh dalam hidup ini, dalam hidup kita ini ada beberapa benda yang kita boleh bagi. Yang pertama adalah aktiviti-aktiviti yang kita rancang. Mana yang kita lakukan dengan kehendak kita. Kita tahu apakah yang akan kita nak lakukan, apakah risiko dan sebagainya, kita tahu. Mana di dalam kawalan kita. Itu satu bahagian. Ada juga dalam hidup ini hal-hal yang di luar dugaan kita, di luar perancangan kita. Banyak terjadi dalam hidup. Sebagaimana semalam saya sebut, bahawa kita ini Allah uji dengan pelbagai hal. Takut, perasaan takut, lapar, kelaparan, kekurangan harta, jiwa, buah-buahan. Dan pelbagai lagi ujian yang kita tidak duga. Hujan, tiba-tiba datangnya banjir. Jadi ini hal-hal yang di luar daripada perancangan kita. Maka kita sebagai orang beriman di dua bahagian ini. Satu bahagian hidup yang aktivitinya kita dapat rancang. Satu lagi aktiviti atau kejadian-kejadian dalam kehidupan yang di luar perancangan kita. Semuanya itu ada nilai ibadah. Lihat hebatnya Allah bagi kelebihan kepada kita. Di saat kita Allah uji dengan penyakit contohnya, ya, dengan kesakitan, maka kita sabar menempuh kesakitan. Kita redha, tidak mengeluh, tidak menyumpah seranah orang itu orang ini. Segala apa saja yang terjadi pada kita, kita redha terima dengan ikhlas. Maka saat itu kesakitan kita menjadi rahmat kepada kita. Sebab Allah janji, kalau kamu sabar menempuh segala ujian aku akan bagikan salawat. Salawat daripada Allah ni Masya Allah lah. Maknanya segala kebaikan, segala rahmat daripada Allah yang memiliki sebesar-besar rahmat. Bayangkan. Ketika Allah janji dia nak bagi salawat tu, Masya Allah. Ya? Salawat kita manusia adalah dalam bentuk doa. Tetapi salawat dari Allah, dia terus bagi. Itulah rahmat. Sebab itulah juga diulang lagi dengan sebut, selain salawat, Allah bagi rahmat kepada orang yang sabar.
Kemudian Allah sebut mereka itu dari kalangan orang yang mendapat petunjuk. Mana Allah bimbing dengan petunjuk pada setiap masa. Tak nak 3 ganjaran ini. Cuma kita hanya kena sabar saja ketika Allah uji. Ini di saat kita COVID ni Allah uji macam-macam. Adalah orang menderita bukan kerana menderita kerana sakit daripada kesan wabak ini, tapi menderita kesannya. Ada orang menderita segi ekonomi, hilang kerja, hilang pendapatan, nak berniaga tak dapat keluar rumah. Macam-macam hal terjadi hari ini. Berapa ramai kawan-kawan kita yang dah hilang kerja. Kenapa? Syarikatnya tutup. Operasi bisnes dia tak boleh bergerak. Bayangkan. Jadi dalam situasi inilah, ingat balik bahawa Allah uji kita, maka satu saja yang pilihannya daripada kita, bersabar. Kalau tak bersabar, kita tak boleh buat apa-apa. Maka Allah bagi jaminan ketika kamu bersabar, Allah bagi 3 benda besar yang saya sebutkan tadi. Jadi itulah sebab saya kata seluruh hidup ini, kalau kita melihat dengan benar, menurut pendekatan Al-Quran, itu sebab kita ni kena tadabbur ayat-ayat Al-Quran. Kalau kita tak tadabbur, tak jumpa ni semua. Kita duk baca je Quran, kita baca sekali lalu gitu. Tak nampak. Sebab bila kita tadabbur, kita kena kaitkan dengan isu kehidupan kita. Barulah ayat-ayat itu menjadi hidup dan segar. Jadi dalam situasi sekarang ni, kita kena membaca dan memahami ayat-ayat tentang balaun. Ujian-ujian Allah, baru kita nampak. Jadi kita dah faham sekarang bahawa dululah ya, sebelum-sebelum ni kebanyakan kita lah faham bila sebuah ibadah tu kita akan ingat solat, beri zakat, datang Ramadan kita berpuasa, itulah ibadat. Padahal hakikat ibadah tadi, bila dah kita faham makna ibadah dalam skop yang luas, mana segala apa saja aktiviti pengabdian diri kita kepada Allah, maka kita melihat seluruh hidup ini adalah ibadah. Seluruh hidup ini Allah bagi peluang untuk kita dapat nilai-nilai ibadah daripadanya. Apa keadaan saya? Sehingga kan bayangkan di saat kita bersin. Saya selalu mengambil contoh bersin. Sebab bersin ini adalah suatu kejadian yang kita tidak rancang. Dan kita tidak boleh kawal. Bermakna ia terjadi otomatis di luar kehendak kita. Tetapi di sisi Allah bersin itu ada nilai ibadah. Ketika kita bersin, kita akan kata apa? Alhamdulillah. Orang yang dengar pula akan mengucapkan Ya rahamukallah. Maknanya dengan kejadian itu saja 2 orang dapat pahala. Orang yang bersin dapat pahala, orang yang mendengar bersin dapat pahala. Sekiranya kita melakukan apa yang Allah suruh tadi. Apa yang Nabi pesan tadi. Bila bersin, lafazkan Alhamdulillah. Puji Allah. Dapat pahala. Semudah itu. Itu sebab saya kata kalau kita lihat secara keseluruhan, maka hidup ini semuanya merupakan ibadah. Ingat tuan-tuan dan puan, Allah menguji kita. Selagi besar ujian kita, semakin tinggi kesabaran kita, semakin tinggilah nilai ataupun nilai ibadah yang kita dapat daripada kesabaran tadi. Dalam hidup ini sebenarnya tidak ada sesuatu yang memberatkan kita. Segala yang terjadi adalah ujian. Dan Allah telah sebut, Allah jelaskan bahawa aku pasti uji kamu. Sebab itu jangan kata kita selalu ada kalanya. Saya pernah mendengar ketika saat-saat kita ditimpa musibah, ada kawan-kawan yang tak faham akan menyebut seolah-olah musibah itu hukuman, kemarahan Allah pada kita. Salah. Kalau kita berpandangan demikian, bagaimana pula
Ujian-ujian yang Allah turun kepada para nabi, para rasul jauh lebih besar, lebih hebat daripada kita. Ujian kita sedikit ya. Apakah Nabi Rasul ini berdosa kepada Allah dan Muhammad? Sebab itu kita jangan negatif. Jangan bersangka buruk ketika Allah menguji kita. Ini kadang-kadang seseorang yang ditimpa musibah kita dah pandang serong. Kita memberi persepsi yang negatif kepada dia. Seolah-olah inilah hukuman Allah. Inilah deraan siksaan Allah. Tidak, tuan-tuan dan puan. Ya? Sebab itu kena baca Quran tu, kena faham sungguh-sungguh. Quran cerita ketika mana Allah menyiksa. Allah sebut kaum-kaum dahulu, berapa banyak kaum-kaum terdahulu daripada kita ni Allah seksa mereka. Itu benar-benar seksaan. Sebab seksaan itu dia kalau datang habis satu kaum tu. Tak ada tinggal lagi. Itulah yang Allah sebut terjadi kepada kaum Nuh, kaum Ad, kaum Nabi Hud, kaum Samud, kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Shu'aib, kaum Nabi Lut. Semua kaum-kaum itu Allah seksa dengan seksaan dia. Habis semua mati. Habis. Tak tinggal. Itu dia bentuk seksaan. Jadi sebab itu hari ini, seksaan yang demikian tidak ada lagi. Kita umat Nabi Muhammad SAW ini, insya-Allah tak ada lagi seksaan. Tapi ingat, kita sudah dekat dengan sa'ah. Dekat dengan kiamat. Maka tidak lagi kita ini perlu diseksa sebagai kaum-kaum yang terdahulu. Dan Allah jadikan kaum-kaum terdahulu itu yang mengalami seksaan. Kita lihat siapa yang ada kesempatan pergi melihat kesan-kesan tinggalan mereka. Masih ada. Fir'aun yang angkuh sombong itu, jasadnya masih ada. Allah kekalkan jasad dia. Itu Allah sebut dalam Al-Quran. Allah kekalkan jasad Fir'aun itu untuk ditunjuk kepada kita yang berada di akhir zaman. Lihatlah. Ini manusia yang paling angkuh, paling sombong. Apa rupa dia sekarang. Jadi kalau kita sedar keadaan itu, maka insya-Allah kita akan bersedia menghadapi apa juga ujian Allah. Mari kita baca surah Al-Baqarah ayat 286, ayat terakhir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Allah tidak memberati seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Dan dia mendapat pahala ganjaran kebaikan apa yang diusahakannya. Dan dia juga menanggung dosa kejahatan apa yang diusahakan. Jadi Allah itu maha adil. Allah uji kita ni dengan kemampuan kita. Janganlah kita bimbang, jangan kita bersangka buruk kepada Allah. Jadi ujian ini semua, kita tak ada manusia di dunia ini. Namanya kehidupan di dunia di fasa kedua ini, Allah dah takdirkan akan dipenuhi dengan ujian. Itu Allah sebut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surah 67, surah Al-Mulk ayat 2. Kami menjadikan kematian, kehidupan ini adalah untuk kami menguji siapakah yang terbaik amalnya di kalangan kamu. Allah sebut dengan jelas. Tempoh fasa kedua di hidupan sementara di dunia ini adalah tempoh ujian kita. Itu ambil faham makna mudah. Janganlah hidup selesa. Nak rasa hidup ni selesa, tak ada di dunia ini. Sebab sifatnya dunia ini tempat Allah nak uji kita. Bila Allah nak uji itu, kena ingat. Tak adalah kita ni selesa. Ya, aman, damai, selamat. Kita baik pun, kita tak ganggu orang. Orang ganggu kita. Kita tak kacau orang. Orang fitnah kita. Macam-macam dibuat tambah akhir zaman ni. Fitnah ni, Masya Allah. Jadi kita lihat, tak ada. Detik-detik aman di dunia ni tak ada. Sebab kenapa? Kerana takdirnya sedemikian. Tempat selamat kita nun di fasa keempat. Di kehidupan kedua. Daripada perjalanan jauh. Kehidupan kedua fasa keempat.
Di sanalah kehidupan semula kita. Dan hidup di sana, hidup tak ada lagi kematian. Tak ada sakit, tak ada demam. Ya? Hidup selama-lamanya kekal. Siapa yang Allah beri dia kehidupan syurga, jannah, berada di kebun-kebun yang indah. Di sana tak ada lagi kesusahan, tak ada lagi fitnah, tak ada lagi kata nista orang, tak ada lagi kebencian dan sebagainya. Yang ada di dalam jannah ialah salamun, salamun. Kesejahteraan, kesejahteraan. Itu saja yang ada. Itulah tempat yang ideal. Sebab itu Allah suruh kita bekerja dunia ini untuk menuju kehidupan yang kedua nanti. Jadi kalau kita faham itu, maka akhirnya kita terima, redha segala apa saja ujian Allah bagi dalam hidup ini. Kita redha, kita bersabar. Dengan kesabaran itu Allah tingkatkan darjat kita. Allah beri ganjaran kepada kita, Allah tingkatkan darjat kita. Karena orang sabar ni makna insya-Allah Allah mengangkatlah jati diri kita. Bukan senang sabar ini, ya. Mungkin mudah disebut tapi melaksanakan tidak mudah. Jadi kita syukur, ya. Jangan kita rasa kita hidup tak pernah dapat ujian. Jangan takut ia merupakan apa yang disebut sebagai istidraj. Itulah yang terjadi pada Firaun. Hidupnya sehat, tak pernah sakit, tak pernah apa, malah Allah bagi kuasa, bagi kerajaan sehingga dia lupa diri. Jadi dia bukan nikmat. Itu adalah istidraj. Tapi pengakhirannya Allah seksa dia. Dia tak nak kehidupan yang begitu. Jadi kita setakat itu dulu kuliah kita. InsyaAllah saya akan buatkan catatan kuliah kita pada pagi ini. Sekadar itu kuliah kita hari ini, insya-Allah kita bertemu lagi dalam kuliah di besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.